67, 68, piénsalo, 70, 71. Es el éxtasis de tu orgasmo, el mayor asesino de palabras. Permite el gemido, el aullido, la mirada infinita al techo, pero no la palabra. De lado a lado, sin tener nada claro, el péndulo dueño de mis bártulos. Divago siendo por dentro, colofón a modo de preámbulo. Recojo mis propios pedazos y sin querer me doy cuenta que no quepo en mis manos. Mi ego, mi hambre de sueños, mi lienzo, mi desamparo. Tu pelo, tus miedos, tus gritos, tu silencio, mi dulce amargo. Rebusco entre todo lo olvidado y sin querer queriendo me caigo, me recaigo. Me busco y no me encuentro y no me miro. Me abstengo, me tengo, me pierdo, me doy el piro. Me veo y me pregunto, me contesto y me la pido. Me huelo, me deseo, me muerdo. Me he mordido. Entonces me toco, me acaricio, me masturbo en el sitio. Me huelo, me deseo, me araño. Me follo despacito. Me reencuentro, me pierdo. Me acuerdo, me olvido. Me odio, me remato. Me mato, me revivo. ¡Despega! ¡Vibra! ¡Grita! Mueve las montañas que impidan beberte el mar de un solo trago. Entonces corre, vuela, despierta con sueño, pisa descalza los trozos que fuiste, que desforjan lo pisado y aclaran camino. Y siente la vida con la lucidez del que tiene al demonio enfrente, queriendo aferrarme a la cáscara de humanidad que te pervierte. Y ella me la llevaría al infierno, a escapar del abismo, del mismo credo, del mismo miedo de Da Vinci sin esmero para reventarme la vena del cuello en no decirte te quiero, con las estrellas del vacío. Ayunas de apego y resacas del no, beso, con zumos de recuerdo, entre ganas de cólico y desánimo, con cigarros de ausencia, de asombro, de arrojo, de celos propios, de placer sádico. Y suena absurdo, pero hasta el color de sus bragas le traicionaba. Entonces, lo que componen los restos, la desconfianza en la plenitud del consuelo, siendo oxígeno que mendiga fuego. Y si me levanto, hacerte un mundo con un boli prestado. Otra noche, a las 10 de la mañana, sin haber cenado.